Shiga hkam dat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ning November shata 25 ya, 1 ta, praw 5 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Uru ginwang ginjaw masat 9 dapa kata Myen hpyen gumshan dap gaw November shata 25 ya jahpaw hkying 10 jan aten, jet nbungli langai hte bawm lahkawng lang wa gap gasat kau da ai lam nga ai re. Bawm wa jahkrat bun ai hta masha hkra hkala hkrum ai lam gaw n nga ai re hte, numdaw lahkawng lang shinggrup kayin nna wa gap kau da ai re hpe mung sagawn chye lu ai. November shata 25 ya shani hta sha, Marau mare kaw mung, Myen hpyen gumshan dap gaw drone bawm wa gap jahkrat bun ai lam ni nga ai hte, masha hkra hkala ai lam gaw n nga ai re. Myen hpyen gumshan dap gaw November shata 25 ya jahpaw hkying 8 jan AM aten, Lawng Hkang mare kata hpyen kasu hkawm ai lam nga ai re. Mung shawa ni shanu nga ai mare kata de laknak kaba gap ai lam, drone bawm jahkrat bun ai lam ni a majaw, mare kata shanu nga ai mung shawa ni hkawm sa hkawm wa lam ni hta mung, san sagawn let sadi sahka hkawm sa na matu seng ang ai salang ni kaw nna mung, alang lang sadi jaw nga ding yang re hpe shi saw Uru brang shiga jaw da ai. Laiza Muklung kata hta, Laiza Muklung Amyu Shi Hpung hte Htoi Dan Da Hpung rau lata gindun nhtawm, November shata 25 ya jahpaw, hkying 7 AM aten, Amyu Shi Mazu Roi Rip ninghtoi hpe masat masa galaw ai hpe ninghkap ai hku nna, lam hkawm lamang galaw ai re. Dai ni na zawn Muklung kata nga ai amyu shi ni lam hkawm ai lam gaw, anhte amyu shi ni hpe mazut roi rip ai lam hpe sep kawp n galaw lu na hte, ndai zawn amyu shi ni hpe mazut roi rip ai nhtoi du shagu, shaning shagu, woi galaw ai sha n-ga n tara ai hku mazut roi rip ai lam ni hpe koi kau lu na matu, amyu shi ni hpe manu shadan chye wa lu hkra, yaw shada let woi galaw ai re lam, Laiza Muklung amyu shi komiti ningbaw, Sara Num Kaba Marip Kai Htang tsun ai re. Amyu shi ni ntsa n tara ai hku, n jaw n ngang ai hku na, woi awn ai lam ni law law nga lai wa ai majaw, ndai hpe gaw, hpa mi nga tim anhte amyu shi ni sha n rai yang, ndai hpe gaw ninghkap ai gaw, kadai kadai n ninghkap lu lai i, anhte amyu shi ni hkam sha gaw, anhte amyu shi ni hkrai re ai majaw, ndai hpe gara hku rai timung, ndai gaw, tara ai lam hku na anhte ninghkap ai lam hpe anhte galaw ra ai, ngu na myit ai majaw, ninghkap ai magam bungli hpe galaw wa ai hku rai nga ai. N-gun madun lamang hta, Muklung kata na amyu shi komiti ni, ramma ni hte htoi jan da wuhpu wuhpawng ni myit hkrum let, amyu shi ni hpe grau nna makawp maga wa lu hkra, Laiza lawk langai kaw na lawk kru du hkra, lam hkawm masat masa shamu shamawt ai re lam, shi sawk hpraw mai shiga jaw da ai. Dingdung ginwang ginjaw ginra kata, Lawu Tsang hpaw-awn wungkat hpaw sharin ai lam hpe October praw 7 ya shani kawn, ninghtoi 40 ya tup sharin nga ai wungkat hpe November 25 ya shani hta wungkat yu hpawng galaw la lu sai lam, wungkat komiti kawn chye lu ai. Lawu Tsang hpaw wungkat hpe ninghtoi 40 ya tup sharin sa wa ai lam hta, sharin ginhpan ni gaw up hkang dap hte seng ai lam, Wunpawng labau, rawt malan labau ni, laksan hku nna leadership, rule of law a lam ni hte, ginwang ginjaw kata na magam dap a lam ni hpe shachyen shaga ai lam ni hpe mung sharin ya ai hte, sa du sharin hkam la ai wungkat masha yawng 60 tup re lam mung chye lu ai. Wungkat yu hpawng lamang hta dingdung ginwang ginjaw up hkang du dip u hku nna shatsam mungga jaw ai hte, ginwang ginjaw kata marai lasa hkun sa du shang lawm ai hpe shi saw Uma Bum Sin tang madun da ai. Putao mahtang baw kaw dung ai Hkalaya 137 dap hte Myen hpyen gumshan dap gaw hpyen n-gun jat bang nga ai hte mawdaw hkrun lam nkau hpe mung hkum pat da ai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Lai wa sai November shata 16 ya jahpawt daw hta mahtang baw Lawu Mali Hka makau kaw Myen hpyen gumshan dap hte KIA hpyen hpung ni hkrum katut gasat gala byin ai hpang hpyen n-gun jat lung wa ai zawn mawdaw hkrun lam nkau hpe mung hkum pat kau ai re lam sagawn chye lu ai. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.